¿Sabías que en Colombia hay un edificio que fue construido al revés? Este es el edificio UGI, ubicado en la carrera 13 con calle 40 en la ciudad de Bogotá, y fue construida al revés, de arriba hacia abajo, por el arquitecto colombiano Hernando Vargas Rubiano. Esta estructura de 22 pisos se elaboró de esa manera, ya que en el lugar donde iba a ser construida era muy pequeño para instalar las columnas que la sostendrían, y este arquitecto colombiano, tomando como ejemplo grandes estructuras novedosas de la época en Europa, decidió construirla de esta manera, con una sola columna central, la cual, ya estando de pie, la elaboración del edificio se inició de arriba hacia abajo. Su construcción inició en el año 1973 y tan solo un año después ya estaba culminada, convirtiéndose así en un hito de la arquitectura, ya que era el primer edificio que se construía de esta manera, no solo en Colombia, sino en Sudamérica. Esta impresionante arquitectura todavía la podemos encontrar en la calle 13 con carrera 40 en la ciudad de Bogotá.